amigos, aquí Leon Espratito. Estamos en un nuevo video para el canal. Hoy día quiero contarles un vlog. Es un vlog, claramente es un vlog de mi vida o de la suya, porque no sé, no le ha ocurrido que está jugando en un gameplay. Estoy ganando, me falta una copa más para avanzar a la otra arena. Y luego tu mamá dice: hijo, almorzar. Y tú vas ahí y justo cuando tú miráis has perdido. Eso a mí me ha pasado solo una vez, 2 veces, 3, 5, así 10. Exactamente, a mí me ha pasado 10 veces intentando grabar videos, pero me interrumpen y no importa, ¿vale? Ignoren lo que yo les digo, pero ahora hay que hablar de mi nuevo escenario de grabación. Exactamente, aquí voy a hacer los vlogs de ahora en adelante, para que los que sepan, aquí yo estoy grabando aquí. Y no se puede ver nada hasta que yo abro las puertas y aquí estoy yo. Y por ejemplo, aquí, esto es como el armario y aquí, yo estoy aquí, ahí enfocándolo. Y aquí estoy yo y es como estoy en el escenario más epic crack. Exactamente, canal de YouTube. Así que si ustedes quieren ser como yo, más vales que vosotros conocéis. Y hoy día ya a ver, voy a ver si puedo grabar con alguien o si no me vale, me vale al menos intentarlo. Ay, my god. Sí, vale. Primero una fotilla con los suscriptores. Oh yeah. Exacto, compañero, soy crack. Esto es el crack. Oh yeah. Saco una selfie de la pistola de amor y paz. Eso hablo. Ustedes pueden elegir de una cosa de lo que quieren grabar. Si quieren grabar, por ejemplo, hace tiempo que sucedía esto, y ahora yo cierro la puerta de mi pieza, la cierro así, y luego le digo: mamá, estoy grabando, no me interrumpa. Eso pasa, ¿vale? Por ejemplo, si yo hago una pausa, estoy ya en la cámara, es porque mi celular puede hacer pausas. Y si yo cierro esto y abro esto, aparezco yo. Es raro, ¿cierto? Ahora volvamos al escenario antiguo para que volvamos a ver. Y tú sabes que puedes estar en mi canal claramente para que seas conocido aquí. Bueno, espero que les haya gustado mi video y que apoyen el anterior. Y ya aumentamos Aventura de Primos 2. Exacto. Nuevas personillas van a entrar a la serie. Y ustedes ya saben decir que sea troll, que sea su rival o que sea de competencias, porque a mí igual me gusta. Bueno, dicho esto, adiós compañeros, que les haya gustado este video y que dejen like. Y esta cicatriz me lo hizo mi hermana, me rajuñó con su uña, así que adiós.